Hello, meic guayna, meic guayna ta Daruangmei ruina thuanc riu e. Heikumna nangniw rui zianloumei paan rui baanhiak reaction video ti hei mpeyna successful sw the twna alungning khou ninglou the. Heikumna subscribe sw kathatlou bammei, like tiilou bammei, gay kagaymei comment tiilou bammei guay ta ni daina thuanc ku the. Heikumna asei thu meic guayna khou kadat dikdikmei tuang akhat, gaymei cham akhat nai e. Mei khou thu tabui cho sa thei, atuang 10K subscriber tangmei tuang giveaway, YouTube rui thu ata greeting sw tang the tiki, atuang subscriber nunc guay ta thu ai ruina greeting swlou makpui zaeng kha rui. Heikumna mei tuang 10K subscriber tangmei tuang giveaway hei, heikumna meic guayna khang lan palou puni the. 10K subscriber hei thu hian kan the, kumna 11K subscriber tang kan the tiki, kaganv khou ta taanv chitmei azuh naimei zaeng kha rui taanc patlou ngam mak kan the. Meic guayna mei gang tei kuaklou o twna azat thu rui nangniw khou request sw pi tuang the. Heikumna comment khou ai ruina kasing gayna pa towmei akhat nai, lat ha tabui sau tu ai hei tina mix swmei mai na ni tai lat kummei ha. Ke mei hei tabui khou rui cho sa tei ai hei taiphay lungrian thu rui lungcgangmei tina the. Meic guayna ai rui sa laalou kanmei, ai rui sa suailou kanmei kaguay khang tei meic guayna kuaklou pu o twna azat thu rui salou ni e. Ramh thay makmei, nang rup nang rian the, ramh thay makmei na tina the twna ninglouna kuaklou o twmei hei nangniw khou ai chakhwang sw dat pi tuang the. Mi tele kazauhna, ai ruina aniu zati khou, aniu Zeliangrong kandih khou lungc bammei kaguay khou than nimei question akhat nai. Mi kiu thu tabui cho sa thei, aniu guay hei tabui sa tu, smartphone sinmei hei maansei ganv lak khat sin sin tang lamang the ni. Kum mak ge tei YouTube tuang lam khou ti ha thay minna thay tamang ni. Kum mak ge tei lungning thiammei zati tina so anung zati ha. Heikumna gay thu aniu Zeliangrong tuang YouTubers kaguay, YouTube channel guay zauc bi ganv khou 100K subscriber tang makmei rui gayna bam khwan nina. 100K subscriber tangmei channel ti hei pang pang mak bam khwan e. Heikumna mi hei tabui tuang kalam cho twmei hei ai ni analyze swna kakhanna thu bam tuang the tiki, akhou mei tuang answer hei ma e. Heikumna aniu ha lungning thiam tina subscribe swlou zi tuang ni. Kummei tei smartphone sin thay tamangna kummei tei smartphone khou lak khat sin sin ni. Population Ruangmei, Zeliangrong population khou smartphone sinmei 1 lakh khou tang mak kina so twmei khou the. Heikumna baibaihmei, tai swinbangmei, mi tei tazuak tazuhmei guay thu kaniw YouTube channel han rap asan mak bi ganv khou 100K subscriber tang kha hou na ne. Kaniw guay hei khat le khat khou support swmei gayna ke aniu zati khou, aniu tuang Zeliangrong khou thu akum tina somei hei. Akhang suang YouTube channel han tingsaimei guay sini asei phaumei 100K subscriber tang ngam mak ge, silver play button phang ngam mak bam khwan nina. Mei hei zianlouna nuh e tu thu Ruangmei tuang kummei tei Zeliangrong tuang YouTube channel naimei guay ti hei subscribe swlou o, sw thay makmei nai bam puni, aniu puipu lairik thaymei bam khwan si nangniw rui chabuan kin nunc rui laalana kaniw tuang phone tei laala kina subscribe swlou o samei hei nangniw khou salou ni pi tuang the. Heikumna YouTube khou ruina gaanvsaekc thu kaikhut lung bammei ni nai e, YouTube tuang taanv hei ta lana future khou gaymei gang pung e twna kaganv mana kummei tei syan dui pat keyna effort pat key lana sw bammei azuh hei nai bam khwan nina, mi pang khou Daruangmei ni akhat the twna salou ni pi tuang the. Heikumna zianlouna nangniw rui nuh e thei, aniu tuang video thaku rapmei ganv khou, video how thau ni khou, video how thauna khou ramhmei tei video tuang tabui sau tu chung khou mi tei video tuang luainamei tuang part khou kummei company zat rui advertise gang puni mei ti hei zianlouna skip swlou makna zauclou pu, sanglangmei tuang advertise tu thay mak khe tiki, duimaimei 10 second kummei, 5 second kummei tuang advertise guang bam khwan ni thei skip swlou makna nangniw kaganv tikna si kai patlouna mi tuang advertise ti hei YouTuber guay ta financial support sw e twmei hei meic guayna khou salou ni pi tuang the. Thow kummei ninglanmei nai e, subscriber khou ruina syan guang e twmei ninglanmei ni nai e, like khou rui, mi tei share khou rui, Kum mak ge thei view khou rui tini sa bam e tiki meic guay tei rap khat si hamh mak ge, mei ta lanmei de, ning lanmei de. YouTube channel tuang income tu mei tuang advertise gang bammei tuang tana de twmei hei meic guayna khou sadauh bam ni pi tuang the. Heikumna ban hiak tuang reels competition hei nai puni the, heikumna thow kummei competition hei le zauhlou nimei guay ruina Daronmei tuang screen khou tiihowlou puni atuang WhatsApp number. Mei twn hei reels ti hei tha ganglou tho. Kumna meic guayna rui thei ban hiak tuang music video tuang reels ti ha ntaw ha mpeyna tabui sa tu transformer khou mei short circuit khou ruina puk bak patmei kumna ni reels ruina taw hei luai the kabam kathuicna khou Instagram gu ti ban hiak, Facebook gu ti ban hiak, YouTube gu ti ban hiak, ban hiak makmei bam khat si mak khe twmei salou ni the. Kummei zaeng khou rui mei tuang competition hei arrange sw pi tuang the. Heikumna ban hiak tuang team guay tei ni azat ruina daina thunc ku e, nangniw tuang video howaymei heikummei phungc patlou khou ruina heikummei tuang giveaway khou ti hei ai rui ni tina expose promote ti sw tow bammei hei nangniw tuang pa ni twmei hei ai nangniw ta ni daina thunc ku pi tuang the. Meic guayna mei tuang ban hiak tuang team khou le zauh bammei kaguay ta kha kalang kalang khat khat swna sa dat mak sini nangniw guay tuang paan rui the twmei nangniw mi tuang credit ti hei nangniw khou tiilou pi tuang the. Heikumna thunc ku ding the twmei salou ni the. Mei tuang giveaway ti hei meic guayna ruina changkuam chuyna changkuamlou pu o twna salou ni pi tuang the. Mi ta le kazauhna ban hiak tuang music video reels ti hei tatkei nimei tuang kalam samei ta the, tina katuang rules kan sa salou ni e. Reyliangmei rules akhou mi tuang reels le zauh nimei kaguay rui Daronmei tuang YouTube channel ti hei subscribe swlou khang the. Kaneimei khou swna ban hiak tuang music video album khou kahouh thaumei khou rui luailoumei nganv khamhmei nganvna mi dak khou rui gay gaymei tuang short ta laa laki reels kasiamhlou nuh e. Maansei ganv akhat rui reels khat khatna khang de, mi tuang competition khou le zauh nuhmei hei ni. Heikum laki third swmei khou ruina tabui cho sa thei, nangniw rui tabui kummei video tha gang pi ganv khou nangniw tuang video reels kabangc khou ta nangniw zanc kaikhwang akhatni namzat hei compulsory mei hei mandatory the. Heikumna zialouna mei tei tha ganglou pu tho. Kumdat lana reels hei namlou reymei ta ni tha ganglou nuh de. Kumna mei ta khang suang howaymei na nam ni competition khang dina na kathan nam, nam kathan datmei ni tha ganglou nuh de, kumna namlou reymei ta ni tha ganglou nuh de. Maansei ganv khat rui reels khat khatna khang de twmei hei meic guayna understanding swlou o twmei salou ni pi tuang the. Kumna reels tha ganglou nimei tuang kahouhmei tingmik hei asei July bu midnight phou hei tha ganglou nuh e. Kumna tha gang zaizaymei first come first san gaymei the, view gay puni the, like gay pung the twna ning the. Kumna zaeng panguh kaganv tii puni video ti hei thow ruina view like gay liang bo twmei hei zauh khang ni zaeng panguh kaganv tii dat puni hei zaeng panguh kaganv tiiloumei tang khou ti hei final result gang puni, thow rui winner cho, thow rui second winner, third winner thow cho twmei ta mi tuang tingmik nungc ta ruina kadah puni. Heikum lana mi tuang judge hei thow cho sa ta atuang subscriber mei tei atuang viewers guay mi tuang judge the, kaniw ruina like gaymei mei tei view gaymei ruina mi tuang winner hei laa puni the twmei hei salou ni pi tuang the. Kumna salou dat nimei akhat rui mi tuang reels khou ti hei katuang category samei khou leizauh nuhmei leizauh nuh makmei khat si mak e. Gaanvmei tuna gaanv, meipui galau gandauh mei hei zumei enjoy sw nuh de. Mei thu view gaymei khatni like gaymei ruina ngam nimei tuang competition pi thai layna meic guayna leizauh nuh de. Kumna category khai pat mak ge twmei hei salou ni pi tuang the. Kumna akhat dat rui thow kummei Daronmei tuang giveaway khou ai ni donation swlou ni twmei guay mei tuang prize khou ataw ai tiilou bammei tuang prize lungc khou tiibulou dat nimei twmei tei tii kasing tii gay ku ni e sa thei, atuang WhatsApp number hei GPay number le kala khatna de, kumna same number de, kumna GPay khou meic guayna credit sw ganglou pu o twna salou ni pi tuang the. Nangniw tuang donation tii ganglou pui thei, kumna prize tei ni 3K khou ruina 4K, 5K, 6K, 10K ni ku bam nuh de. Heikumna meic guayna mei hei support swlou o twmei hei nangniw khou ai request sw ni pi tuang the. Mi tuang reels competition khou enjoy swlou nimei kaguay rui nangniw tuang friend circle nunc khou share swlou o mi tuang video kha. Aniu tuang Rongmei Times thay mak ge, Rongmei Today thay mak ge, Facebook khou, WhatsApp khou, Instagram khou mi tuang video kha, atuang video hei ni viral ti tatlou o twmei hei salou ni pi tuang the. Kumna maansei hei participate sw gay kadu khang meic guayna share sw lik sik singna swlou o twmei hei nangniw khou salou ni pi tuang the. Heikumna mi tuang giveaway tuang prize a top one, top two, top three na nai e. Kumna one, two, three winners hei kadahlou e, special prize the kanu khang rui, consolation prize ni nai de. Heikumna first, second, third twna asei tu declare swlou ni the. First winner khang e, kumna second winner, third winner khang 1K. Heikumna chamdalou bam the. Kumna meic guayna reels si hei enjoy sw suina swlou tho. Heikumna kasing gayna ni tha ganglou khang, kasing hawayna ni kasiamhlou khang, kazi khang. Heikumna nangniw rui haway nuhmei tuang, nangniw ruina tabui sau tu mei tuang reels competition khou de ngam nuh khang nangniw tuang ngammei sang ta phungc patna try sw tho twmei hei Darukmei zat rui salou ni pi tuang the. Atuang WhatsApp number tiiloumei khou tha ganglou nimei ganv khou nangniw tuang voice message kummei tei video akhat akhat le tina tha gang le zauhlou o. Mei khou tabui cho sa the, atuang YouTube channel tuang through khou ruina atuang subscriber, atuang video zauclou bammei guay khou nangniw rui voting hei ni nangniw nei nuh e. Zalouna, for example, ai salou puni, zalouna mi tuang reels competition khou azanc kum kawmei ai mei ram kummei, zalouna mi tuang reels competition khou ata tii ngamlou o, ata support swlou o, share swlou gay o, atuang view gay khang, atuang like gay khang. Heikumna meic guayna ai ta winner tiswlou o samei ta nangniw rui vote neimei tuang ni video mei tei voice message mei tha gang o. Heikumna aniu pumc gay bam dou, aniu tuang lwn gay bammei ganv khou, kummei tei aniu tuang figure gay bammei ganv khou, heikummei tuang hei taanc patloumei hei mpeyna gay e twna alungning khou ni ninglou e. Kumna lwn gay bammei guay kummei thei, acting hei bammei guay kum mak ge thei, kalam heina bammei kaguay hei nangniw tuang phungc patlou nimei, nangniw tuang show off swlou nimei hei mei tuang ganv khou khwang the twna alungning khou ninglou the, nangniw khang right time di the twmei hei Darukmei zat rui ni ai lwmmei tuang the. Kumna meic guayna nangniw rui ngammei tuang sang ti hei phungc pat la kina, pat kei la kina, aina rui haway hian e, aina rui haway hian e twna, aina rui sw kazi hian e twna karamlou tho twmei hei salou ni pi tuang the. Heikumna meic guayna rui changkuam chuyna changkuamlou pu o, support swlou pu o. Heikumna atuang channel hei ni kasing gayna na daic thaumei channel sw ngam kan du khang meic guayna rui support swlou bo twmei hei salou ni pi tuang the.